paripurna liang Ida Midéwék Empu. Sasukat lantas nyat pada dini di lemah tulis tu. Ngiring sapamargan Ida tabé pakulun Ida Empu Buah Gula. Nunas raris ajah iriki ring Ida Sang Maraga Maha Guru sané makutpita Ida Empu Baradah mamitang luhur. Buat ajah-ajahné dini ké di lemah tulis Déwa Ratu Agung. Adat budaya lan agama dadi besik, kéwala tumekejang pada niri. Seni budaya yan tan kaurip antuk agama nirgama kawéntenan. Tur maning kateka lantuk ipun adat. Kéto nyén kawéntenan ajah-ajah ini di lemah tulis dadi padidian keméwah. Yén satuang buat liang déwék buka jani sing ja ada lén, kéwala ané madan rwa bhinéda di jagaté sing ja dadi pasahan. Ada gedé, itu masih ada sedikit. Wéh, Déwa Ratu alit-alit luwih. Né mara kanggo né. Ané cenik mapunduh tur cenik, Bro. Ané odah-odah masih pun Déwa Ratu. Ica ilakunané beliné bunda né, Dé Kartala. Dut, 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 Kartala bangunang iban cainé, Dut. Apang sing ulian cai ulian beli lantas kasih penampilan. Déwa Ratu. Uling dija ya tekan jero gedé, jeg pesuné mé. Uling telung bulan. Ah, pang kéto. Iki né ninggal Dut. Pang macina wibawan pasramané dini di lemah. Tulis. Yén lu masih ditu nyodok, énggal, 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 pesuang iban cai. Pesu. Oh, pesu. Oh, cang pesu. Dédék lu ngono. Énggalang, énggalang, pang yang mawibawa. Mana cang mau énggal ngono? Iya. Énggal kéngkén tagih beli. Nah, kéngkén ja pisan ci jeg kanggoang beli. Oh. Kebet, kebet, kebet tu. Baik, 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 baik. Eh, yén ngono bagus. Nyambung, lalu nyambung. Aliang dini siji buat lemah tulis sing ada nyamé padén rasané. Memang itu sama aja dulu. Sir, kejang, yang anak dulu. Apa itu? Om Swastiastu. Om Swastiastu. Yén dia sing masaut. Kenyek, kenyeknya dulu kok belum. Om Swastiastu. Tepuk tangan dong. Ini lincir-lincir, pindah meneh, mana? Ada gitu. Asam urat ini. Ada. Ada tepuk tangan, kena ini penting, tentang-tentang, Mas. Ada, ada, ada. Aduh, aduh, iya, tepuk tangan. Bagus Madé niku niki. Niki raris, raris. Dong Déwa Ratu Agung, yan buat ngilang ané madan kasangsaran. Dong Déwa Ratu, serahina ané madan kagunan, utuh, selegan, jasanya. Yén mau apa adané, wong sing ngentuk iraga sengsara, legan ada apa jadi dinaé ragané ada. Terus lan yadiastun dadi buruh, yadiastun dadi pegawai, yadiastun makejang semua ngelas. Nah, yén dadi idih beli tut, kapahang ibané nyongkok iwangan, semeng bang tepuk beli ci nyongkok, sayo nyongkok, jepragan nyongkok. Nyerot gambar dagang kopi. Apa buin lantas misi nyerot gambar dagang kopi? Saja ngoyong iraga di dagang semangat sing nu jaman ni jani sering gitu. Ah, ya tadi utang lah itu, Dut. Jalan-jalan, melajahan abang misi. Ané madan apa kok pelajahan? Sangkal ada kiwas. Oh. Ané ngawinan iraga kasangsaran, ané ngawinan iraga bagia tut ané cendo. Iwas kalawan yang sulit, gitu masih jegeg. Ada né jegeg lantas dini, gitu masih ada ané bagus. Ané lo jegeg, ané manis, ané itu. Ah, apa ané? Nah, di sini kan ada. Oh, yang kan manis. Makejang yén ento, mula sangkaning pican Ida Sang Mraga luwih Ida Sang Hyang. Ida Sang Hyang Widi, karman jago kéngkén bulan, jadi win punarbawa ke bumi, ke bawah. Lan, lantas ini. Mara tunian ngurang timpal, asal murah jani bangun gitu ngidang. Aduh, saja. Lama. Kan mula nak misi sing ngidang gitu. Ya, apa iya, ini pendidik beli. Betawang ibu sing ngidang nyongkok. Masih misi ngidang. Ngidang misi. 35 kan. Nyusul. Aduh. Beli ke nih reneng nih. Tumbén-tumbén ada raya isir pang tu pang benah pamargi. Ping sesai juga pang beli pes banjar. Sing nganu beda. Nah, ping sesai ada raya juga pes banjar ini musuh. Dia beli uyut tuh. Pes banjar nomor tadi Sukra ya kan. Wah. Kéngkén mirip nak lekad di Sukra. Sing beli apa? Sing. Aku mémé 200. Ora aja beli lekad di Sukra ya saja ya. Kan ada di Sukra, sing Sukra ini lekad. Itu mesti tawang beli. Sak beli apa? Yén lekad di rumah ada artinya. Oh, ada artinya lekad. Lah, ini apa lekad? Ada artinya. Yén lekad lah di Sukra mau kéngkén artinya tuh. Uli di Mulak, uli di Mulak ke malu. Oh, uli di Soma. Ah, yén lekad lantas di Soma, gitu, gimana? Di Senin, gitu, Pak. Senin. Oh, Senin. Yén ada nak lekad di Senin, eh? Hah? Senin madan Soma, Soma ngarané Soma. Ya, iya, pelakuran. Waduh. Ini lekad di Soma. Hah? Iya, pelakuran. Men Soma tu Pak Ratu si dia lakuran. Ya. Kan bener. Ini mesti lakuran. Di Soma, Somanya ada dia. Ya. Soma. Misi ya, misi Soma anu ada, nih. Oke. Yang Soma, Soma, dia lakuran. Oh, iya, lakuran. Eh, mani bali badak. Yén hari Selasa, hari Selasa doang nih, hari Selasa. Eh, yén Selasa lantas ya? Selasa madan Anggara. Anggara. Angga madan Angga, Angga tu déwék. Déwék, harus banyak koreksi diri. Oh, yén lekad di Anggara bisa koreksi diri. Ah, benar. Lekad lantas di Buda, eh. Hari Rebo, gitu. Hari Rebo bahasa Indonesia, kan? Hari Rebo. Yén lekad lantas hari Rebo. Hari Rebo madan Buda, Buda ngarané Budi, Budi ngarané Buda. Iya, Buda, Buda, Buda. Saja jadi sahabat, kita udah ini. Kamu jadi itu, jangan orang itu, ya. Mana ada nih lekad di Buda lantas, eh? Oh. Lu biasa tuh nak di Buda lekad, sahabat aja kok tulis. Ya, di Bogor Kesiu sih, lu. Ah, lantur lantas yén lekad di Kamis. Kamis, Kamis apa ya orangnya tahu? Wraspati. Wraspati, waras ngarané tetap, pati ngarané mati, liur matiné tetap. Waduh. Sing gelem mati. Iya, iya, iya. Tegar mati. Mati kan. Sing ya ada penangko karo. Ah, sing ada. Wah, lu masih lekad di Wraspati ya. Mata yang ada lekad di Buda. Ah, mengingat pantun lah dia. Ya. Apa, Bin? Takuan jam ya, apa? Ah, Jumat Wraspati madan Sukra Jumat. Ah, Sukra. Nah, tuh. Sukra, penawah ni semua ngarané luwih, kra ngarané tua. Pasti, bro. Pesin Pak Luung ni tua kan, di Luung jelek jeneng dia. Ada. Ci sing taén ningal beli kan teruna deh. Weh, Déwa Ratu, negakang lantas iya mah. Ya mah apa negak ni? Ya mah. Akhirnya lampet dia orang kata nak laki-laki ulian mancil. Ulian mancil gitu. Ini Déwa Ratu ini. Nah, jani yén lekad lantas di Sabtu, eh. Ya, oh, itu Sabtu dong. Saniscara. Saniscara, sanis ngarané peteng, cara ngarané berjalan. Demen majalan peteng-peteng, ya ada nak bisa ngeliat tuh di tali karo. Eh, sing percaya tak tuan itu nih. Ada bisa lah tak tuan, mana sing bisa tak tuan. Ya, bisa, ya. Sing boleh kata bisa, ya. Nah, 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 beli, beli, jadi tak tuan, ya, nah. Terus saja tuh. Ini di Jawa ada nih. Ada lantas beli ngajak ang cai di lemah tulis. Ngiring sapamargan Ida. Nunas saja dini di lemah tulis maring Ida Sang Hyang Widi Aji Upakara Guru mau itu. I déwék lantas ngajak cai dini kadi rasa cara i batu ngecir gitu. Beh, mantap. Kedadinan ban ci bisa ngramang mara buku mara duang wetan ci bisa. Duaning iraga bisa dadi lembas tekén ané madan. Apa dané no? Sesana dadi mirip. Itu masih pradiksa guru. Itu mula ané seteng rajegan. Rajegan di bumi ini pangaraga nawang, ini pasti mesti nawang. Ané madan guru rupaka. Nah, guru ané sing jadul, mula ngardi padéwékan. Oh, ané ngardi padéwékan. Saklakané ngangasa kalawan. Itu madan ini kalawan. Oh. Ada lantas nomor dua. Nomor dua, ané madan guru pengajian. Guru pengajian. Nah, ini beberapa tugas ini tuh. Oh. Guru pengajian. Guru pengajian, guru ané ngemang pelajahan. Guru ané ngaji raga né, kong bisa nulis, kong bisa nulis. Oh, ya raga jani pidan ngelah guru pengajian. Begitu. Nyama-nyama né lén mara ngelah guru pengajian di belakang kéné. Mas, mas, kemana itu mengaji? Ah, terus sing nak lén, tuh ada guru pengajian, ada itu. Nah, ini madan guru. Madan guru wisésa. Guru wisésa sing ada lén pemerintah. Jani iraga ada ané iraga manut ané madan pemerintahan dari rakyat ke rakyat, rakyatlah né memilih. Déwa Ratu. Kénkén prasida, prasida pangidang raga memilih pimpinan pemerintahan ané becik, ané mula ngayomin rakyat. Ya, cara dini bo di Lemah Tulus tu Déwa Ratu. Ngelimak suba demen beli ningalin. Alit-alit pada sepi. Jadi sing ngenah penonton bajane. Oh, ané cerik-cerik, mapunduh guru cerik-cerik, ané lingsir-lingsir, kangguang diundang malinggih kepanjang sila. Duh, Déwa Ratu sekan bohong itu. Wéh, Déwa Ratu. Ané tangan cang asih tut, bulan muruk tut, tukang suling. Aduh, sing saja. Padahal suba liang. Ya, kita nyuling. Kan ada calonarang muruk ke kenyamo bisa masih masuk. Masuk. Nyam, nyam ya, asik. Nyé, ada gitu. Ya, sing raga ngedah seni. Nyé, mulai ngedah seni. Nah, tepuk tangan ini dari sareng sami, kiring tepuk tangan. Ini punya, ini udah mulai. Untung-untung ané tunjuk tu. Untung di dengan luar tu. Tekan dagang kerupuk kebo ada di Miu. Ada dagang kerupuk kebo, kan? Ada dagang kerupuk kebo. Ini ngana sebelah itu. Saja oke ya tu dagang kerupuk kebo. Erang yang ngalih. Oh. Suud kéné ya, ngalih kéné, ngalih apa ya? Ngalih apa? Ngalih buah-buah. Buka. Kerupuk kebo apa? Malu bekerja mobil. Oh, yang mulai ada aja mobilnya. Ah, pengajar mobil. Jalan, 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 jalan.